Vakavinavinaka vua na Kalou. Aleluya. Tiko sobu tale ena yakavi ni siga nidai. Eda sa kidavaki taucoko tiko ena yakavi ni siga oqo. Praise the Lord. Ena tomani tiko ga kina na noda vuli Vola Tabu. Ka da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ni vakavota tiko na noda bula me rawa tale kina me da soqoni vata tale ena yakavi ni siga nidai. Emeni. Vakabauta kevaka e sega na Kalou, sega ni rawa tale ga ni mai vaqo na noda soqoni ena yakavi ni siga oqo. Praise the Lord. Vakavinavinaka, kidavaki iratou tiko na veitinani gole tiko mai cake. Praise the Lord. Vakavinavinakataka na Kalou na nomudou bula, nomudou yaco rawa tiko mai ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Vei kemudou na veitamani mai Vunuto, na vakalevu. Praise the Lord. Tiko rawa ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou na nomudou bula. Praise the Lord. Hallelujah. Vei iratou na tai ni uciwai na tiko mai Sanadua. Sista Vakamoce, vinaka vakalevu. Hallelujah. Na guta tiko mai na vuli, guta tiko mai na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Keimami sa vakabauta tiko ni na tatara na cakacaka yaco na Kalou ena noda dui bula vakayadua. Vei kemudou na gone lalai, praise the Lord. Keimami sa vakabauta tiko na vosa ni Kalou. Kaburaki wasei tiko na veibogi, na veisiga dau gole tiko mai ena vuli eda vakayacora tiko. Ena cakacaka yaco na Kalou ena noda dui bula. Emeni. Sega ni ka ni vakacalaka. Na vosa ni Kalou teivaki tiko na noda bula. Hallelujah. Ia eda sa qai tekivu tubu mai. Emeni. So vei keimami ko sa vakadinadinataka sara ga na vuna ga keimami sa mai kunea tale tiko ena vosa ni Kalou. Baleta ga na vosa ni Kalou e se teivaki mai na neimami bula ni keimami se ka lalai. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Dua e via wasea tiko e dua na ka me baleta na noda vuli eda sa lakova oti mai. Dua e sega ni matata tiko mai, dua na ka ka gadreva me taroga. Praise the Lord. Hallelujah. Vakabauta ni sa qai lako tu na veitalanoa, so na gauna sa qai dau tu mai so na ka, e. Na vica na yakavi qo eda cakava tiko kina. Vakuri tiko ga na noda vuli oya ena yavu ni vakabauta ni lotu vaKarisito. Emeni. Noda yavu, e. Na cava na vuna eda vakabauta tiko kina na ka eda vakabauta? Praise the Lord. Koya, koya. Nodatou tiki ni Vola Tabu. Wili vata kece na Same 11, tikina e 3, 2, 3. Ia ni sa talavaki sara na yavu, ka sa kitaka rawa na tamata yalododonu. Ia ni sa talaraki sara na yavu, a cava sa na kitaka na tamata yalododonu? Dua na ka rawa ni kitaka na tamata yalododonu, kevaka e sega tu ni tuvaki vakavinaka na yavu ni nona vakabauta na Kalou. Sega sara, e? Sega bau sara ga me na rawa ni valata tamata yalododonu, e? Sa vosa tiko na nomudou. Praise the Lord. Emeni. E vakatabara. O rai sara ga e dua na ka e cakava rawa. E? O rai sara ga e dua na ka. Praise the Lord. Hallelujah. Dua na gone ni Bua e mai tiko vei keitou vakalekaleka na vica na siga qo. A tukuna o koya maqa. Maqa sara ga e dua na ka. Praise the Lord. Emeni, e? Hallelujah. Qo na veiulutabu eda sa veiulutabu. Veiulutaga. Hallelujah. Ma toka na vakalevu na ti. Praise the Lord. O sega ni tukuna ga me oti ga me caka na gunu ti. A vaka e toka na matu me caka vakalevu. Emeni. Na ivakadei ni vakabulai. Na veipapitaisotaki ena wai, koya tou sa tara tiko oqo, na papitaiso ena Yalo Tabu. Praise the Lord. Emeni, e? Hallelujah. Ka bibi meda papitaiso ena Yalo Tabu. Praise the Lord. Tou sa yaco tiko ena taro. This one or this one? Koya qo, e? Sa toro tiko, keitou sa tiko, Sister Eli. E? Io. Praise the Lord. Koya qo, dodonu me tou sasaga sara kina vakalevu, e? Praise the Lord. Emeni. Dodonu me datou vakasinaiti taucoko ena Yalo Tabu. Tamata lotu vaKarisito. Dua na vanua e dodonu, dua na vanua e dodonu mo sasaga kina. Praise the Lord. Vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ena drakidrakita toka na noda via bulataka na kosipeli kei Jisu Karisito ni da sega tiko ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Praise the Lord. Ena drakidrakita na ilakolako. Koya qo dou na raica kina. Se cava na kena ivosavosataki vakaviti? Tatavutuvutu. Aleluya. Dua na ivukivuki dau caka tu i liu, dua yacana tu na two step. Praise the Lord. E? Rua i liu, dua i muri. Ai, se dua i liu, rua i muri, brother Ju. Cava na kana e cakacaka? E sa tuku mada ga ni tou veitalanoataka. Baleta na ka gone qo, baleta ni, e, ni sega tiko na Yalo Tabu, tou na lai tini ga mai na two step, e? E? Dua na ka e lako i liu vei Jisu, rua na ka lako tale i muri vua na butobuto. Tou sa qai sasaga tale mai. Praise the Lord. Ena vaka tiko qo, e? Io. Dua i liu, rua i muri, dua i liu, rua i muri. Praise the Lord. Qo gane, ni sega tiko na Yalo Tabu. Emeni, e? Praise the Lord. Dua me caka vei ka kei na sister Vakama? Sega? Ia, praise the Lord. Koya qo, e? Koya qo ka bibi tiko kina. Keda vakasinaiti ena Yalo Tabu, e? Tou sa tara tiko na kena lesoni. Vakabauta ke qai wavoki tale mai, dua tale na gauna mai muri, tou sa qai mai serelaka vakavinaka kina na Yalo Tabu, e? Me ratou cakava dua na kena vuli, me ratou vakelia mada vakatitobu, e? Praise the Lord. Me ratou vosa tou tara tiko ga na kena yavu. Emeni. Io. Koya qo. Baleta e levu noda bula vaka eda biuta tu na Yalo Tabu. Me vaka tu e sasabai, e? Sa gauna sara ga ni leqa, o, na Yalo Tabu. E? Me vaka tu na Panadol, e? Gauna ga e vutu kina na ulu, gauna ga e mosi kina na ulu, tou sa qai nanuma na Panadol. Ia tou bula vinaka tu, sega sara ga ni dua e gadreva na Panadol. E vaka tiko kina na Yalo Tabu. Na gauna sara ga ni leqa tou sa qai nanuma na Yalo Tabu. Ia na veigauna taucoko ni nodatou bula, tu raviti kedatou tu o koya. Wawa tu me datou kere veivuke. Praise the Lord. Koya qo, e? Cakacaka 2:38. Kerea meda wili vata kece, rua, tolu. Sa qai kaya vei ira ko Pita, Dou veivutuni, ka papitaisotaki, koi kemudou yadua, ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isususu. Vakabauta, koya beka qo tou sa veivosaki mai kina dua na gauna. Mata sa te, ka tara ko tiko na Brother Joe, sa wega tiko ya. Io. O na raica tiko so na gauna, ni gauna ga o solia oti kina na nomu bula, se bera mada ga ni o papitaiso ena wai, so na gauna na Kalou sa papitaisotaki iko ena Yalo Tabu. E? O sa dui vosavosa rawa tiko qai muri nomu papitaiso ena wai. Praise the Lord. Sa matata tiko ya. So na gauna e rawa ni cakava vaya na Kalou, e? E. Ka tukuna toka qo o Pita, tukuna toka qo o koya, meda veivutuni ka papitaisotaki. Ya na papitaiso ena wai. E, sa oti ya, sa qai. Dou sa na qai rawata na Yalo Tabu, e. Praise the Lord. So na gauna na Kalou veisotaka, e. Noqu taro vei kedatou, e, baleta tiko ni Vola Tabu qo. E rawa ni dua e vakasinaita na Kalou ena Yalo Tabu ni se bera ni veivutuni me ciqomi Jisu me nona Turaga, nona iVakabula. Rawa se sega? Cava na vuna e sega ni rawa kina? Sa dua na answer. Sa dua na isau ni taro. Cava na vuna e sega ni rawa kina? Cava? Se bera, okay. Se bera solia na nona bula. Cava tale, cava tale? Se bera papitaiso. Se bera papitaiso. Sa dua na vuna dua. Dua na ulutaga bibi. Au vinakata dua na isau ni taro bibi e tu. O koya se lewe tiko ni matanitu cava? Matanitu ni butobuto se matanitu ni rarama? Matanitu ni butobuto. Baleta se bera solia na nona bula. Na Kalou ena sega vakadua, e? Ni papitaisotaka e dua ena nona, se vakasinaita e dua na luve ni tevoro ena nona Yalo Tabu. Sega vakadua. Praise the Lord. E? Sega vakadua. Emeni. Koya qo tale ga na vuna. Koya tale ga na vuna. Qaqarauni vinaka, qaqarauni vinaka. Vei kedatou. Qaqarauni vinaka. Baleta tou na pray ka ni praise and worship. Au sa vosa tiko na ka ni praise and worship. Koya ga me tou qaqarauni vinaka na sere edatou lagata. Me kakua ni kau tiko mai vuravura na kena ilagalaga. Emeni. Me kakua ni kau mai vuravura na kena ilagalaga. E? Kevaka ni kau tiko mai vuravura na kena ilagalaga, o vuravura se tiko vinaka sara ga, na signature nei vuravura se tiko vinaka sara ga vua na sere qo. Veitalia ga ke vakabiri kina na qaqana vakalotu. Amen. I'm speaking to the camera, but I'm speaking to the person behind the camera. Praise the Lord. Amen. Amen. E? Hallelujah. Ka me tou qaqarauni vinaka kina. Praise the Lord. Hallelujah. Vakabauta kina tou sa tara oti na kena vuli ena yabaki sa oti. Last year? Last year. Praise the Lord. Dua via taro. E a tukuna ko Pita vei ira na tamata me ra veivutuni ka papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito. Na cava a qai tukuna tale o koya vei ira? Me ra papitaiso ena Yalo Tabu. Me ra papitaiso ena Yalo Tabu. That's the next step, e? Matai ni kalawa, veivutuni, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula, oti ya na papitaiso ena wai. E, ka vakabauta so vei kedatou sa papitaiso oti ena wai. Eda sa papitaiso oti ena wai vei kedatou. Right. Right. Kei taro. O cei vei kedatou e se bera ni papitaiso ena Yalo Tabu? Papitaiso ena Yalo Tabu. Se bera ni papitaiso. Laviliga? You haven't been baptized with the Holy Spirit with the evidence of speaking in other. Se bera ni papitaiso ena mo dui vosa, masu ena dui vosavosa. Okay. Dodonu me tou sa sasaga kina, e? Na tou sa tara na kena lesoni, e? Tou sa na so na ka tou sa na kila toka me baleta, e? Na vakasinaiti ena Yalo Tabu, e? Tou sa qai rawa ni sasaga sara tiko kina. Praise the Lord, tou sa rogoca oti na noqu tukuni yalataka, e? Se papitaiso vakacava ena Yalo Tabu. Praise the Lord, au sa tukuni yalataka oti na vuli oqo. Kevaka dou sega ni matata tiko vei kemudou, dou via rogoca tale. Praise the Lord, kauta ga mai na nomu USB, me rawa ni download yani kina na video ni vuli oqo. Me rawa ni dou, ni da sa lesu, rawa ni dou qai rai sarava tu, sarava, sarava, sarava. Baleta qo ni tou deal-taka tiko na yavu ni vakabauta. Praise the Lord. Efeso 5:18, wili vata kece, rua, tolu. Ia dou kakua ni mateni ena waini, ni sa ia kina na ka vakasisila. Dou vakasinaiti ga ena Yalo Tabu. Praise the Lord. E? Dou vakasinaiti ga ena Yalo Tabu. Praise the Lord, e? Koya ko taroga toka na taro i ra, e? Na cava e vakarota vei keda na Kalou meda vakasinaiti kina? Na vakasinaiti ena Yalo Tabu. Cava na vuna? Cava na vuna e vinakata kina na Kalou meda vakasinaiti ena Yalo Tabu? E dua tiko na vuna? Se na Yalo Tabu e lako ga mai me vaka waste time tu ga na noda bula. Na cava e vinakata kina na Kalou meda vakasinaiti ena Yalo Tabu? Me? Dua qori, dua qori, qori dua na kena benefit, io. The main purpose, na usutu levu. Tou sa tara mai liu ena Cakacaka 1:8. Cava e kaya tiko na Cakacaka 1:8? Ia ena yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai cava? Dau tukuni au kina, tekivu mai vei? Cava tale? Cava tale? Oti ya qai, oti ya qai cava? Yalayala kei vuravura. So the main purpose, e? Na kena usutu levu taudua. Praise the Lord. Ni noda vakasinaiti ena Yalo Tabu, oya me cava? E? Koya me solia vei keda na kaukauwa. Solia vei keda na doudou. Me rawa kina, e, ni da dau tukuni Jisu. E? Praise the Lord. Koya, e? Koya au na raica kina na duidui ni veivakalotutaki, duidui ni evangelism service. Ni ra cakava tiko o ira era vakasinaiti ena Yalo Tabu vata kei ira sega ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Dua na tamani, o na raica dua na tamani duidui levu. E? O ira na vakasinaiti ena Yalo Tabu, duidui na caka lotu era cakava, baleta na cava? Baleta ni ra cakava tiko na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ia o ratou na tu wale tu ga. Eratou sa cakava wale sara tiko ga na nodratou kaukauwa ga vakatamata, e. Praise the Lord. Big difference. Roma 8:26. Tou wili vata kece, rua, tolu. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu, ni sa sega ni kila na ka e kei keda meda kerea. A sa masulaki keda na Yalo Tabu ena vutugu sega ni cavuti rawa. A raica qo. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda cava? Malumalumu, ni da sa sega ni kila na cava? Na ka e kilikili meda kerea. Praise the Lord. Dou na rogoca, dou na raica tiko so na gauna. So na gauna eda kerea tiko vua na Kalou e so na ka e sega ni kilikili se veiganiti kei keda. Eda kerea wale tu ga meda ni da vinakata, e? Dua na kena ivosavosa vakaperitania, what you want and what you need is two different things altogether. E? Na ka o gadreva kei na ka e ganiti iko, koya qo rau tamani duidui vakaitamera. So na gauna na Kalou na sega ni solia na ka o gadreva, na ka e ganiti iko. Ko na solia ga na ka e ganiti iko. Baleta na ka o gadreva ko na waraka toka koya. Mo matua tale mada vakayalo, dua tale na level vou, sa qai rawa ni release taka mai o koya ena siga ni masu ya. Praise the Lord. Amen. E? Hallelujah. Nanuma tiko ni tolu tiko na siga ni masu. Yes, wait, and no. Sa no ga, sa rauta, e? Praise the Lord. Kua tale o cikevi. Kua tale tiko o cikeva tale tiko na Kalou kevaka sa no mai, e? Baleta ko na ka ya me cakava o Mosese. Praise the Lord. Qai rebuke tiko kina na Kalou. Baleta o koya via lako i sana kadua, o koya via cross over me lako i Kenani. Baleta na Kalou, kakua tale ni o kerea tale mai vei au na ka qori. Praise the Lord. Emeni. Matai ni taro. O cei e vukei keda ena noda malumalumu? Yalo Tabu. Yalo Tabu e vukei keda. Kena ibalebale o kedatou na keda tiko qo, keda sega ni kila na masu, e. Praise the Lord. Au nanuma toka au sa kila na masu. Au qai lako vua na dua na conference ni masu. Au qai lako i kea, au sa qai lai kila sara tu ga kina na vovo dea kei na mamaca ni noqu masu. Ni ratou sa vakamacalataka na veituberi tiko na conference ya, na masu, se cava na masu. Intercession. Ni ratou sa vakamacalataka. Oh. E wadra sara ga, wadra. Noda qai kila kina na lailai, na vovo dea ni noda sega ni kila na masu. Ni sa qai serelaki mai na masu. Oi. Ai, warai. Keitou qo, keitou se lako tale mada me keitou lai vuli. Ko na masu lalai da cakava tiko, da nanuma sa bau dua na ka, e sega sara ga. Da ciri taucoko sara ga. Praise the Lord. Ena gauna eda masu, ena gauna eda sega ni kila na ka meda masulaka, na cava e cakava na Yalo Tabu vei keda? Na cava e cakava na Yalo Tabu? Toka ya na kena ikarua ni wasewase. E masulaki keda na Yalo Tabu ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Qo au vakaraitaka dua na kena ivakaraitaki. Taura mada ke au sa masulaki Di tiko mai, masulaki Di. E? Biuta vei au na Kalou. Di Lewai. Ia au sega ni kila, baleta au se bera ni veitaratara mai vata kei iratou. Au sega ni kila na ka e lako curuma tiko o Di Lewai ena veisiga me yacova ni sa biuta vei au na Kalou. Masulaka. Ia au sega ni kila. Kena ibalebale kevaka au masulaki koya, Turaga ni bless-taki koya, ni wani koya, ni maroroi koya, vukei koya na ka ni vuli. Koya sa set ya se sega? Sega sara. Na ka vua na ka au cakava, baleta ni sega ni kila na ka e lako curuma o koya. Ia baleta ni solia mai na Kalou. E? Ni solia mai na Kalou na cava beka rawa ni kaya kina? Na vutugu. E? Solia mai na Kalou na vutugu me masulaki o Di Lewai. Vua na ka au cakava. Au vaka, Turaga, au sa laveta cabora na bula nei Di Lewai. Ia au sa masulaki koya na Yalo Tabu, sa kerea na Yalo Tabu me vukei au. Mai kea au sa qai tekivu masu ena masu ni veivanua tani. Me rawa ni masu na Yalo Tabu, masulaki Di Lewai vua na Kalou, me masulaka sara ga, spot on, direct sara ga na ka e lako curuma tiko Di Lewai. Ena ga shakarava seketereve na kalava shukarava. Sa toro? Ia. Baleta na Yalo Tabu ga e kila na ka e lako curuma tiko o koya. Ia na kena biu mai vei au na vutugu meu masulaki koya kina. E, koya nona kece tiko na Kalou. Kena ibalebale sa veitaratara ga na Kalou na Yalo Tabu vata kei na Kalou na Tamada. A taura, o ratou sa veitaratara ga o ratou oqo. Mai vakayagataki wale tiko ga na noqu bula meu stand in the gap, me rawa ni qai masulaki kina o Dilawai. Sega ni masu o yau, masu tiko na Yalo Tabu koya tiko vei au me masulaki Dilawai vua na Kalou na Tamada. Sa veitaratara ga o ratou na lewe tolu vakalou oqo. E, na Kalou na Tamada vata kei na Kalou na Yalo Tabu. Praise the Lord. Vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya e dabe tiko na liga imatau i Tamana. Liga matau. Liga matau, liga matau, liga matau. Mawi vei au, matau vei kemudou. Hallelujah. E, koya tale ga masulaki keda tiko ena vutugu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ya na nona present day ministry, e, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Intercession. Sa via matata eso na ka? Dua via taroga e dua na taro. Hallelujah. Ni da sa sega ni kila na ka e kilikili kei keda me da kerea. Ia. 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 So na gauna o na raica tiko. So na gauna e yaco tiko na so na ka e loma ni matavuvale, iko sega ni kila e cava na vuna e yaco tiko kina. Cava na vuna e yaco tiko kina. Cava na vuna e ratou totoka vata kina na luvequ. E? O sega ni kila tiko. Cava na vuna e vaka tiko kina ko na bula. Koya na vuna eda sa tao kina o keda. Eda sega ni kila. Qo sa vinaka ga me sa masu ga na Yalo Tabu, baleta koya e kila na ka taucoko e yaco tiko. E? Koya e kila na ka taucoko e yaco tiko, yaco vei keda. Eda sa tukuna, Turaga Yalo Tabu, ni vukei au. E? Na veika keitou lako curuma tiko vakamatavuvale, yalo vinaka, ni tusanaka, ni cabora vua na Kalou na Tamada. Dou sa veitaratara mada ga na lewe tolu vakalou ena vukuqu. Masulaka noqu matavuvale. Tou na luvequ, na watiqu. Veika kece me baleti keitou. Excuse me. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Koya, koya. Hallelujah. Kere na dau bilo wai. Hallelujah. Amen. Taro vinaka, e? Kasara, e? Ia. Kena ikarua ni o masu tiko vaya na Yalo Tabu. E sega ni rawa ni intercept-taka, sega ni rawa ni takosova na vu ni ca. Baleta e sega ni kila tiko o koya na ka e cavuti tiko. Koya kila oqo na vosa kilai. Koya tou veivosaki tiko kina oqo. E? Koya tatavulaki kedatou tiko kina oqo, me datou kakua ni lako mai na vuli. Baleta e kila tiko o koya na ka dou na mai vulica ke, na ka eda na mai vulica ke. Praise the Lord. E? Ena vakavuna kina me bolea vakalevu na noda vakabauta. Tou sa na qai tekivu warfare kei koya. Praise the Lord. Praise the Lord. Vinaka vakalevu. Amen. Koya ni da sa tekivu me da masu ena Yalo Tabu, raica, nomu level ni masu ena lako tale, vica tale na ivakatagedegede i liu. Vakatama ni breakthrough vakaitamera. E? Vakatama ni breakthrough. Tou sasaga kina, e? Tou kerea vua na Kalou. E, veisiga kece o kerea tiko vua na Kalou, dikeva tiko na Kalou. Turaga, ni vakasinaiti au ena yalomuni na Yalo Tabu. E, vakasinaiti au ena yalomuni na Yalo Tabu. Meu rawa niu masu ena masu ni veivanua tani. Meu rawa niu masu ena masu ni dui vosavosa. Kakua ni o kidacala ni dua na siga ni na cakava na Kalou. O na qai raica kina. E, ko na vuli ko tou cakava tiko, o na qai vakajinajinataka na ka tou vulica tiko. Praise the Lord. Amen. Taro vinaka, taro. Dua tale? Dua tale taro? Amen. Amen. Vakasamataka tiko. A meca sa na qai vala kina na gunu ti, au sa kaya tiko ga e liu. Sega, au sa vakaliliu sara tiko. Praise the Lord. E? Na qai vakasamataki tu, tou sa na qai veitalanoa tu, tou sa na qai rai ni taro. Praise the Lord. Io. Praise the Lord. Meda noqo, noqo. E, ratou vakasama vaqo, vakasama vaqo, e. Praise the Lord. Na vinaka mada ga tou sa cakava rawa tiko e dua na kena yavu. Matai ni Korinica 14:14, wili vata kece, rua, tolu. Ia kevaka ko sa masu ena dua na vosa tani, sa masu na yalomu ga, ka sa segai na vavuana na nomu liga. Sa taura rawa oqo. Na ka e tukuna tiko o koya, ni o masu ena Yalo Tabu, e bypass-taki nomu vakasama. E? E sega ni vakayagataki nomu vakasama. Baleta sega ni o iko masu tiko, e masu tiko na Yalo Tabu, koya e vakasinaiti iko tiko kina na Kalou. E masu ga na Yalo Tabu directly sara vua na Kalou na Tamada. Koya sega ni vakasamataki, sega ni vakayagataki nomu vakasama. Ni o masu ena vosa vakaviti, se vosa vakapalagi, se vosa vaka, na vosa kila, vosa vulici. E? O vakayagataka na vakasama, baleta ni o na tuvana iko na veiyatuvosa. Na Yalo Tabu sega, sa automatic ga, e? Sa ni masu tiko na Yalo Tabu. E, koya vakayagataka ga, koya na nona vosa, na nona wavelength, koya kecekece ya, me masu kina vua na Kalou na Tamada. Eratou veitaratara ga o ratou na lewe e tolu vakalou. Ia mai vakayagataki tiko ga na noda bula. Praise the Lord. Sa via matata ya, na qo via kaya tiko na tiki ni Vola Tabu qo, e? Koya, ia. Baleta ni masu tiko na Yalo Tabu. Koya. Na tikina oqo e tukuna vei keda ni cava? O cei e masu? E? Na Yalo Tabu e masu ena gauna eda masu ena vosa tani se dui vosavosa. It's spirit. E? God the Holy Spirit masu tiko vua na, e? God who is a spirit. A Yalo na Kalou. Sa donu ya? E? A Yalo na Kalou. Na Kalou tale ga e Kalou Yalo. Sa kena ibalebale masu na Kalou na Yalo Tabu vua na Kalou na Tamada, koya tale ga e Yalo. Ratou sa veitaratara tiko o ratou. Spirit to spirit connection. Direct line. E? Sega tale ni dua tale na, sega ni lako tale vua na exchange. Central never busy. Always on the line. Praise the Lord. Kerea tu qai suka beka i vale, Brother John, qai lai qiria vei kedatou. Hallelujah. Hallelujah. Eso sa vakasamataka sara tiko na sere, Central never busy. Praise the Lord. Dua via taro. Sa via matata? Sa via matata? Toso i liu, e? Okay, matai ni Korinica 14, 2, 2, 3. Sa sega ni vosa vei ira na kalou, vua ga na Kalou, ni sa sega e dua sa kila, a sa cavuta ko koya na veika e vuni ena lomana. Alright, sa sega ni dua e kila, wili tiko kina o Setani vata kei ira kece na nona ivavakoso yalo ca. Sega tale ni kila o koya. Praise the Lord. Koya very effective kina na masu ena Yalo Tabu. E, very effective kina. Ni sega ni kila na tevoro na ka e masulaki tiko, sega ni rawa tale ga ni intercept-taka. Sega ni rawa ni takosova na tevoro na masu ena masu ni Yalo Tabu, baleta ni sega ni kila tu mada ga o koya na ka e masulaki tiko. Koya qo, e? Koya qo, koya dau very effective kina na masu ni Yalo Tabu. Yeah. Praise the Lord. Ia ni o masu ena vosa e kilai. Sega, o ratou qai bosebose mai. Ratou qai takosova na masu, e. Praise the Lord. Dua na taro. Kena taro sa toka qori, o cei e kila na ka eda masulaka ni da masu ena vosa tani se dui vosavosa na yaloda? O cei e kila? Na Kalou taudua ga na Tamada vata kei na Yalo Tabu, e. Ratou ga qo ratou kila tiko, e. Ratou na lewe tolu vakalou. Praise the Lord. Sa via matata toka ya. Dou sa qai raica kina qo na titobu ni vula toka kina na Yalo Tabu, e. Ena sa bau set sara vei au. E, set sara vei au. E. Sa tiko ga na nona secret code na Kalou. E vunitaka o koya mai vua na tevoro, me kakua sara ni kila na tevoro. Praise the Lord. Ni o vosa masu tu ena masu ni Yalo Tabu, a ciri sara ga na tevoro. Koya qo na vuna, vakarau sara na. Koya qo na vuna, koya vorati keda vakalevu tiko kina na tevoro me da kakua ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. E? Koya qo na vuna e varota, e varota, e varota, sa varota mada ga. E? Koya qo, e vorati keda tiko kina. Praise the Lord. Na tevoro, me da kakua ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Emeni? Io. Koya. Baleta kila tiko o koya. Ni ratou sa vakasinaiti ga o ratou na, e, o ratou na lewe ni lotu qo na vosa, na vosa. Na cava, na Yalo Tabu. A oti sara vua. Na lasulasu, na butako koya dau mai cakava tiko koya vua na dui vakamatavuvale. Oti vakadua. Ni da sa tekivu masu vua na Kalou ena Yalo Tabu, me da masu lako na matavuvale. Da masu tiko ena masu ena vosa kilai. Koya tatakoso, e. Koya au sa vakabibitaka tiko vei kedatou, e. Qo na area me datou sasaga kina. Kevaka e dua na ka e tou gadreva vakalevu ena loma ni yabaki qo, sala qo, mo vakasinaiti ena Yalo Tabu. E? Vakasinaiti ena Yalo Tabu. Guilecava taucoko na veika tale eso, saga qo. Ni gauna o saga kina qo, ni sa rawa qo. Praise the Lord, o qai raica na kena vo tale ga ni qai kasere mai. Koya qo koya vunitaka tiko vei kedatou na tevoro. Tamani vunitaka vei kedatou na tevoro. Me datou kakua ni kila, me datou kakua ni kerea vua na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Matai ni Korinica 14:14, wili mada, rua, tolu. Ko koya sa vosa ena dua na vosa tani, sa vakatataki ko koya ga. Ia ko koya sa parofisai, sa vakatataki ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Praise the Lord. Dou kila tiko na kena duidui. Dou kila tiko na duidui ni dui vosavosa vata kei na parofisai. Okay. O rau qo, na dui vosavosa vata kei na parofisai, e rawa tale ga ni rau lako mai ena dui vosavosa. Qo ko na kena vosavosa vakaperitania, ko tukuni tiko na personal tongue. Personal tongue, nomu ga o iko vata kei na Kalou. Au raica tiko i valenilotu, e. So vei ira ko era vakasinaiti na Yalo Tabu. Ni ra tiko i valenilotu, ni caka tiko na praise and worship, ka vaya. Rau shakara baba ka sekere, rukara ba sendere be kara ba shukara bera bera. Ira ga vata kei na Kalou. Kevaka o sa tiko e dua na soqoni, sa cauivi vinaka sara tu ga, nawa sara tu ga. So na gauna, on sara tu ga na ivunau se, so na gauna caka tiko na praise and worship, sa dua sa kaila mai se qolo mai. Shakara baba ka kara ba se, domona sara ga i cake. Oti sa vadina ga na taucoko. Qai dua tale vakadewataka mai ena vosa e kilai. That's the prophecy in tongues. Ko prophecy mai in tongues, sa koya, i cake sara. Sa vagalalataka vata, sa qai lako mai na kena vakadewa. E? Praise the Lord. Oi kemudou na luvequ. E? Raica na siga nidai au sa talevi kemudou. Amen. E? Sa vakamacala. Ya na duidui ni personal tongue, nomu ga o iko vata kei na Kalou, vata kei na, koya na public, se prophecy, e? Koya na prophecy, no, prophecy. Public prophecy. Praise the Lord. Na vanua ga qo me datou qaqarauni kina. Rogoca vinaka. Vanua ga me datou qaqarauni kina. Tou kakua ni vakayagataka na personal tongues. E? Personal tongues. Me tou disrupt-taka kina na lotu se soqoni. Lelevu, baleta ni ra sa papitaiso ena Yalo Tabu, era qai via vakayagataka na personal tongues me ra disrupt-taka kina na lotu. Baleta dua na tikina ni Vola Tabu e tiko i ke, e tukuna tiko vaqo, e? The spirit of the prophet is subject to the prophet. The spirit. Kena ibalebale, na volume ni nomu tongues e vakatau tiko vei iko, na kena toso cake, kena lutu sobu, o iko ga control-taka tiko. O taura rawa, unless sara ga kevaka o prophesy. Kevaka o prophesy, qai vosa mai cake. Kevaka nomu personal tongue ga, yalovinaka, nomu volume qori, vakalailaitaka sobu ira. Praise the Lord. O na kila vakavinaka vei ira era tiko ena isoqosoqo ni lotu, se vei ira lako mai vua na dua na isoqosoqo ni lotu, era sega ni vakavulici, era abuse-taka. Na cava na vosa vakaviti na abuse? Vakacava? Vakasabusabutaka. Vakaveitaliataka. Vakaveitaliataka na isolisoli ni Yalo Tabu qo na personal tongues. E? Koya me tou na qaqarauni kina, e? Koya vinaka qo ni tou sa tuberi, tou sa vakavulici. Kevaka o sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, e? O sega ni parofisai, o masu tiko ga vua na Kalou, nomu volume, wirica vakalailai i ra, e? Ira. Baleta ni o iko ga vata kei na Kalou. O na raica tiko ni tukuni tiko i ke, na parofisai e vakatataki ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Kena ibalebale, ni dua e parofisai ina public meeting, matana na lotu. Ni parofisai o koya qo, ni gauna e lako mai kina na vakadewa, na kena vakadewataki, e cava? E vakayaloqaqataki sara ga kina na isoqosoqo lewe ni lotu taucoko. Emeni. Na nomu personal tongue, o iko taudua ga o vakayaloqaqataki, baleta nomu ga. Praise the Lord. Koya ko rau duidui kina, e? Na vosa tani, koya na personal tongue. Vata kei na Prophesy. Amen. Hallelujah. Au sa tukuni, au otiotaka beka e dua na gauna caka tiko na sere ni soli. Qo mai tai. Kila na praise song, e? Qai tu cake e dua na marama. Lako ga. E se on vinaka sara tu ga, sa. Koya qiri piano tiko ya. Tukuna mai o koya, "Sister, please sit down." Mai. Praise the Lord. Baleta ni nona personal tongue, qai nanuma o koya me rabataka i cake na nona volume. E? Koya, e? Ke bale kevaka e dua vei kedatou ena cakava vaya, qai tukuni mai vua na pulpit, e? Are sister, chup, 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 baito, baito, baito. Right here, right here, baito. E? Dou sa kila sara tiko na vula. Dou sa tara tiko kina vuli. Koya. Praise the Lord. Sa matata toka so na ka ya, e? E rawa ni yaga vakacava vei keda meda dui vosavosa? Cava na kena yaga? Praise the Lord. Baleta na dui vosavosa, cava? Yes, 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 come on. Bolo, bolo. Io, na veitaratara e caka tiko, e caka tiko ga na Kalou na Yalo Tabu vata kei na Kalou na Tamada, e? Koya e yaga kina, e? Na kena yaga vei keda ya. Ni da masulaka dua na ka ena Yalo Tabu, eratou sa veitaratara ga na Yalo Tabu vata kei na Kalou. Praise the Lord. Direct line, e? Sega ni rawa ni curu takosova mai kina na Yalo Tabu, baleta ni sega sara ni dua na, sega sara ni kilai. Sega ni kila na meca, sega ni kila e dua tale na tamata. Ratou sa veikilai ga na Kalou. Kalou na Yalo Tabu, Kalou na Tamada. Jiuta dua, Jiuta, Juta. Sa via medre vakalelei ya gusu. Juta 1:20, wili mada. Rua, tolu. Ia koi kemudou sa lomani, dou veivakatataki kemudou cake, e kemudou ena nomudou vakabauta savasava sara, dou masu mai ena Yalo Tabu. Sa raica qo, na masu ena Yalo Tabu e vaka e recharge taka na noda vakabauta. Koya na kena vakaperitania, kaya tiko vaqo, building up your most holy faith. Building up. Recharge. Cava na kena vosavosa vakaviti? Top up. E? Top up. Qo na masu ni Yalo Tabu. Top up, recharge taka na nomu vakabauta. E dua ka dina. Na ka tukuni tiko vaqo ka dina. Praise the Lord. Ka dina taucoko. Recharge taka. Praise the Lord. Ni o lesu mai vua na nomu prayer closet, nomu loqi ni masumasu. Ni o tiko i ke dua na aua se rua na aua, masu tiko na Yalo Tabu. Qai o curu mai ya me dua na yalo ni bolebole vakaitamera. E? Hallelujah. Baleta gone qo, ni o sa top up mai loma ya. Sa recharge mai loma ya. Praise the Lord. Hallelujah. Ka dina taucoko na iVola Tabu. Na ka taucoko e tukuna tiko na Yalo, na iVola Tabu me baleta na Yalo Tabu e ka dina taucoko. Praise the Lord. Yeah. E? Hallelujah. Amen. Wili vata kece, rua, tolu. Na Yalo Tabu e vakaitavitaki koya ena dua na itavi bibi ka yaga ena dua na bula ni tamata lotu vaKarisito. E rawa vei keda meda bula vakavinaka vei Jisu. E dodonu meda dau kidava na noda bula ka laivi koya me na vakavoutaka vei noda bula ena gauna eda soli keda kina vua. Au a ciqoma na papitaiso ni Yalo Tabu, e biuta kina na nomu date. Praise the Lord, e? Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Koya me tou na sasaga kina, e? Tou na sasaga kina. Amen. Dua na taro. Praise the Lord. Dua me taro vei kedatou, dua me kaya e dua na ka. Amen. Sa matata tiko qo. Praise the Lord. Sa set ya, e? Mataka tou na qai mai tara na lesoni qo, e? Na ivakadei ni kena saumi na masu. Tou na qai mai vulica kina se cava e vakavuna tiko na kena sega ni saumi na masu. Na cava na cakava, e cava me dodonu me da cakava me rawa ni saumi kina na masu. E? Kedatou vinakata masu ga vaqo, bullseye sara ga na masu. E? Sega ni vinakata na masu me yaco, yaco ga va na ceiling, lutu sobu tale mai, e? Praise the Lord. Tou vinakata na masu ya me yaco sara vua na Kalou. Koya qo, e cava rawa ni da cakava, e? Tou na qai mai vulica ni mataka, loma ni macawa oqo, e? Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tucake vata kece. Praise the Lord. Tucake vata kece. Hallelujah. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Hallelujah. Cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena veika eda sa vulica ena yakavi ni siga oqo. Hallelujah. Me baleta na nona Yalo Tabu me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na Kalou. Keimami rokovi kemuni Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu. Hallelujah. Praise, sister Vakamoce tiko. Me tinia tiko vei keda na lotu ena yakavi ni siga nikua ena dua na masu. Hallelujah. Jisu. Vinaka vakalevu na vosa keimami. Ena gauna e dodonu vei keimami, keimami dau rogoca na nomuni vosa. Ka vakamatatataka vei keimami na neimami lakolako. Keimami lako voli, keimami lako voli mai. Vinaka vakalevu na nomuni dau vukei keimami. Vinaka vakalevu na vuli keimami vuli kina qo, me vakamatatataki Turaga na neimami bula, ni dodonu vei keimami me keimami rerevaki kemuni ena veivale keimami. Ko ni na vosa tiko ga vei keimami Turaga. Nomuni Yalo Tabu me na liutaka tiko na neimami bula Turaga. Ni keimami na vakasinaiti ena nomuni vosa, na nomuni lawa. Vakavolekati keimami ki vei kemuni ena yakavi. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa ni sa keimami vakatavulici kina sa qai matata mai vei keimami. Bula ni dodonu keimami na bulataka. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata. Ni koya ni vosa vakalougatataka na nona bula ni veiwasei. Nomuni itukutuku me keimami mai bula kina ena neimami bula bula. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na veiyalo vakadudua era dabe ena nomuni serau. Sa cabora ka vakavinavinakataka tiko ga Turaga. Ni ko ni na sega ni laivi keimami, ko ni na liutaki keimami tiko. Vinaka vakalevu na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu ni keimami sa ciqoma na nomuni vosa ki vei keimami, vakamatatataki na neimami bula ni qaravi kemuni. Turaga, keimami cuva tu ga ka vakalesui ki vei kemuni. Me nomuni tiko ga na lagilagi, na cecere, ni na vosa vinakataki tiko ga. Masu sega tale na yaca, ena yaca i Jisu Karisito sa yaca ni neitou iVakabula vinaka dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Vakatobotobo mada ga vakakalou. Aleluya. Vinaka. Taura tale na nomu idabedabe, sa suka tiko vei keda na soqoni ena yakavi ni siga nidai. Aleluya. Eda na mai vakuria tale tiko na yakavi ni mataka ena veimama ni 7 ena yakavi. Praise the Lord. Vinaka sara vakalevu na yaco mai na yakavi ni siga nidai.